siʻi malau. Ueʻi e loto ni ke fakapapau. Sitapa ʻo sila ʻi he fakakaukau. ʻE mataʻitofe ko hoku fakamaʻu. Fanga kofuʻi pā te u talifekau ki Makamapuhia ʻa hoʻo fakatau. Sio ʻaka ē ʻo taʻaki mo e aka. Laveʻi tavake ʻo taulanga ko ʻi fea. Ni katolia ē siʻo tatofia. ʻE lito mo e moto siʻeku ʻofa. Muna e fekita ʻisa kuonga ʻahoa. Kolo kakala te u fuhe ʻo hoku kava. Holo hoʻo nofo pua talefusi. He ʻaki ʻeku viki mei hono masani. Siʻoku tuituiva mei he funga vai lahi. Mahei kau manongi ʻo ka efiafi. Fakamaʻu hai pea u suipi. Ke u kavenga ʻaki ko hoku suiti. Sio ʻaka ē ʻo taʻaki mo e aka. Laveʻi tavake ʻo taulanga ko ʻi fea. Ni katolia ē siʻo tatofia. ʻE lito mo e moto siʻeku ʻofa. Muna e fekita ʻisa kuonga ʻahoa. Kolo kakala te u fuhe ʻo hoku kava. Sio ʻaka ē ʻo taʻaki mo e aka. Laveʻi tavake ʻo taulanga ko ʻi fea. Ni katolia ē siʻo tatofia. ʻE lito mo e moto siʻeku ʻofa. Muna e fekita ʻisa kuonga ʻahoa. Kolo kakala te u fuhe ʻo hoku kava. Kolo kakala te u fuhe ʻo hoku kava. Ko e kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Hūfanga atu he talamalu e fonua, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni, ʻi he hoʻatā ni pē mei he taimi ko ē ʻAmelika, ʻoku ʻiloʻi pē ko e pongipongi eni ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia pea mo Tonga, pea ngaahi vāhenga atu ko ia. Kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻoku ʻiloa ko e Pulutousa. ʻA ia ʻoku maʻu e faingamālie ʻi he ʻaho ni, ke ma fakahoko atu ai e polokalama ko eni pea mo Fale ʻAisi pea mei Sacramento, California. ʻI heʻene pehē ʻoku ou loto ke ma ngāueʻaki pē muʻa ha ngaahi lea ʻoku faingofua ke lava ke fakahoko ʻaki ʻetau polokalama ko e ʻaho ni. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki he polokalama ni, pea mo kimoutolu te mou toki mamata mai ʻi haʻo faingamālie, ʻoku talitali lelei koe ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakatauange pē, ʻe kāinga, kuo ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Pea mo e fakatauange ʻoku fakahoko foki e polokalama ko eni, mahalo ko e polokalama fakaʻosi eni te u lava fakahoko atu, pea mei ʻIuta ʻi ʻAmelika heni, kimuʻa ke u foki atu ki Nuʻusila, pea ʻoku maʻu e faingamālie ko eni ʻi he ʻaho ni ke ma polokalama ai pea mo Fale ʻAisi. Fakatauange pē ʻe lelei pē ʻetau ʻinitaneti, ke lava ʻo kei hokohoko atu ʻaki ke kakato ʻetau polokalama ko e ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali ʻa Fale ʻAisi. Talitali lelei koe Fale ʻAisi ki he polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuluaki fuofuoloa mai ʻikai ke ta polokalama ʻi he taimi ko eni naʻa ku folau mai ai. Ka ko e maʻu e faingamālie ko eni ʻoku hangē pē ʻoku ta ʻi Sacramento hena ʻi he ʻaho ni. Ke fakahoko ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko hotau kāinga ko eni ʻoku nau muimui ʻi he polokalama Pulutousa. Fēfē hake Fale ʻAisi, ko ha meʻa lelei, ongoongo ʻoku tau vahevahe mei ai pea mei he fonua lahi ni? Sylvester. Ko ia. Mālō ʻetau toe lava. Mālō tau mālō. Kole atu pē ke u ngāueʻaki pē e fakatapu kuo ke ʻosi fai hono ke aofaki mei muʻa na. Ka hoko atu ʻeta polokalama, fuoloa ʻeta fepulingaki, koeʻuhi pē foki ko e kiʻi folau naʻa ke fakatuʻupakē mai ai. Koeʻuhi ko e tangataʻeiki, pea ʻoku ngali taulanga lelei, pea ko ia naʻa ku sio hifo ai ʻoku mo polokalama mo Piveni, pea u pehē ke u kiʻi hū atu ʻo kei heni, ke fakaʻilongaʻaki e hoʻo taki polokalama hake ʻi ʻAmelika ni. Mālō. Pea ʻoku ou fakamālō atu. Pea hangē ko e lau ʻoku hūfanga atu he fakatapu kotoa ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he ope, pehē ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Pea pehē ki he Tonga kotoa ʻoku meʻa mai. Ko ia ai ko e taimi ni foki ʻi heni, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe meʻa ka ko e taimi foki eni ʻoku kei ngahaha ʻAmelika ni ʻia Trump. Ko ia. Pea ko ʻene tuʻu ko eni he taimi ni ʻa Trump ʻoku kiʻi, teʻeki ai ke meʻa ha meʻa mahino, ʻoku ngāue mai foki mo e kau loea ia ʻa Trump. ʻO nau faiti pehē, naʻe ʻikai totonu ke nau hū taʻefakalao nautolu ki fale, ke ʻapi ko Trump, ki Mar-a-Lago. Ka ko e meʻa ē ko ia ʻoku nau kei fihi ai. Ka ʻoku ou fie lave ki he folau ʻoku fai ʻe he palesiteni ko ia, pe ko e taki ko ia ʻe tuʻu ʻe Pita Pua, ʻoku ne lolotonga ʻi ʻAmelika ni. Pea ko e toki taha eni ha ngahaha lahi ʻoku fai he kau Tonga, talu e haʻu e kau Tonga ki he fonua ni. Ko ia. ʻA e ngahaha mo e ngatū ʻa ʻAmelika ni ʻi he haʻu ko ē ʻa e folau ko eni ʻa Pita Pua. Pea ʻoku teʻeki ai ha meʻa pehē, fakahisitōlia pehē ʻi Tonga ni, ʻi ʻAmelika ni, ʻi he kakai Tonga, ʻa e ngatū ʻa e kakai hono tali ʻo Pita Pua. ʻI ha feituʻu pē, mahalo pē ʻoku ke ʻosi ʻilo pē ʻe koe, ʻi hena ko eni ko pē, ʻoku teu atu ki Sōleki, ʻoku teu atu ki LA, mahalo he ʻaho ni, ʻoku mau ʻosi atu mautolu, ʻosi atu ʻa Hawaiʻi. Ko e taha, ko e foʻi meʻa lahi pē foki he meʻa ʻoku ʻoho ai e kakai he tamasiʻi. Ko ʻene poupou ki he tuʻi, mo e feinga ke tuku ʻa e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku tau longoaʻa ai he ngaahi ʻaho ni. Ko e foʻi meʻa pē ia. Pea ko e kiʻi meʻa pē ia, ko e meʻa ko e kaipola pē mo meʻa ka ko e meʻa pē ia ʻoku kiʻi ongoongo pē ia he feituʻu ni, ʻe Sylvester. Ko ia. Moʻoni ʻaupito ē Pulutousa, ʻoku ou ʻilo ko e taha eni, ʻoku ou mamata pē ʻi he mītia sōsiale, ki he ngaahi kātoanga ko ia ʻoku mou fakahoko pea mo e faifekau. ʻOku ou tui ko e meʻa fakafiefia ia ʻete vakai atu ʻoku māfana. Ko e kakai Tonga, taimi ʻoku tau nofo he ngaahi fonua muli ē Pulutousa, ko e taimi ia ʻoku ʻasi ai ʻetau ngaahi ʻulungaanga fakatonga, mo e ngaahi meʻa pehē, poupou pē ko sa ko e, ʻoku ʻi ai pē mo e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau kau he tū, ʻoku ʻi ai pē mo e kakai ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau kulupu ʻanautolu te nau kau ai, ko e kau Tonga ʻoku nau kau he ngaahi kātoanga ko eni pea ʻoku fakamāfana. Naʻa ke lava ki ai ē Pulutousa pe naʻe ke mamata pē he kātoanga mei ʻapi? Ne u lava ki ai. Ē? Ne u lava foki, ʻoku ou kau foki, ʻoku ʻi ai pē foki e polokalama ʻaku. Ko ia, ko ia. Ka ʻoku ou pou ki he tū. Ko ia. Ē? He ko e tū, ko ʻeku moʻui, e faʻahinga moʻui ko ia, ke tau moʻui ʻaki pē ʻe au ia e tuʻi, mo ʻene, ʻeku ʻilo ʻaku ko ē ki he meʻa. He ʻoku ou haʻu ki he fonua ko eni, ʻoku ʻikai ke ha tuʻi ia heni. Ē? Ka ko ʻeku ʻilo ko ē ʻaʻaku ia ko ē ki he tuʻi mo hotau tāpuaki, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ia ʻe tautolu. Ē? Pea ko e kakai ia ʻoku tuʻu hake nautolu ia ke fulihi ʻa Tonga, ke tatau mo ʻAmelika ni, ke tatau mo māmani. Ko e toki palopalema ia, pea ʻoku tau ʻosi sio tonu. ʻOku longoaʻa ʻa Tonga ia ko e foʻi mafuli ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke, he ko e pau naʻe sai, ko e mafuli ko eni, ʻoku fuoloa ʻetau fakalongolongo he taʻu ʻe 40 ko. Talu hono fokotuʻu mo ʻetau longoaʻa. Pea ʻoku teʻeki ai ha tali pehē ni ia. Kuo ʻosi haʻu e palēmia, kuo ʻosi haʻu ʻa e kau māʻolunga taha ʻo Tonga. Teʻeki ai ha tali pehē ni ia ʻe fai ki ai. He anga ʻeku sio. ʻA e ʻū fonua ʻenau ngatū, pea ʻoku hangē ko hoʻo lau. ʻOku ʻikai ko mau, ko e kau tū pē ʻoku ngāue mo e kau patoa, ʻoku ʻalu ai pē mo e kau, ʻuhi, ko e meʻa kehe ʻa e teke ia fakafaʻafaʻahi. Ko e meʻa kehe ʻa e sio atu, ko hotau fāmili ē ʻoku tū, ʻoku fai ʻenau talitali. Ko ʻetau meʻa ʻoku fai ko e ō pē ki ai ʻo kau he tali mo e meʻa. Pe ʻoku tau fie ongo ki ai, pe ʻikai. Ka ko ʻetau ʻoho fakataha, teke fakataha sikalamu, ko e meʻa ia ʻoku ou sio ki ai. Mālie, mālie lahi. Ko e meʻa foki ia ʻoku hoko heʻetau nofo ko ē muli ni. ʻOku taimi lahi ʻoku tau vakai tautolu ia, ʻoku laka ange taimi ʻoku tau talitali ai tautolu, he taimi ʻoku folau mai ai e fale tuʻi, pe ko ʻEne ʻAfio, pe ko e houʻeiki, kau pilinisi, kau pilinisesi, ko e taimi ʻoku nau meʻa mai ai ki he ʻotu muli, ʻoku tau vakai tautolu ʻoku laka mamaʻo ʻetau hanga ʻe tautolu ʻo talitali kinautolu ʻi muli ni. ʻE mahino kei lahi e kakai Tonga ʻoku nau kei fakaʻapaʻapa mo nau ʻofaʻi hotau tuʻi mo hono fale, pehē foki ki he houʻeiki. Hangē foki naʻa ke fakatalanoa mai ki ai, naʻa ke tala mai ko e konga ia ʻoku manakoa ai he kakai e faifekau, ko e ʻuhinga ko ʻene poupouʻi mo ʻene kei ʻofaʻi e tuʻi, maluʻi e tuʻi mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku fēfē kapau ʻoku fehuʻi he niʻihi ia e fakakaukau ko eni. Fēfē kapau te tau maluʻi ʻa e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi? ʻOku kau mai ia he maluʻi pe ko e tuʻi pe ko eni ʻa tautolu ʻi Tonga ʻoku fiemaʻu ke maluʻi. ʻE anga fēfē ʻetau maluʻi e tuʻi ko ē? ʻO kapau ʻoku ʻikai ke tau maluʻi e tuʻi ko ē. Ē? Ko ia, ko ia. ʻO hangē ko e ʻeke ko ē ʻa e finemotuʻa. ʻE anga fēfē ʻetau kai sēnekili? ʻOhovale pē kuo tau kai ha fuʻu pukonga pulu māsi. ʻOku pau ke tau pāpāsi hake ʻetau kaka. Ē? ʻE anga fēfē ʻetau tafoki hake pē ʻo tauhi ki he tuʻi ko ē, ʻosi ko ia ʻoku ke ʻita koe ko ho tokoua. Pea ʻoku ʻikai te ke haʻu koe he puke hoʻo tamai. Ē? Ko e ʻuluaki tuʻi ia, meʻa ko e tuʻi, ko ʻetau tamai ʻi māmani. Ē? Pea ko ʻetau lava leva ʻo ʻiloʻi ia, pea tala mai ʻe Sīsū, "You the man." Pea kapau he ʻikai, ʻe tala mai Sīsū, "Foki koe. Foki koe." Ka ke ʻalu atu mo ha silini ki he fale lotu ke lī, tala mai Sīsū, "Foki koe, ko ho tokoua, ʻalu kole fakamolemole ki ai, ke mo vālelei." Ē? ʻAlu ki he tuʻi ko eni ʻi māmani, pea ke toki haʻu ki he tuʻi ko ē, ki he tuʻi ko ē. Ē? Ko e meʻa ia ko ē, ʻo leva te tau kakapa ki he tuʻi ko ē, tau ʻuluaki ʻai e tuʻi ko ē, ʻi heni ke mahino, tau tauhi pea tau. Ē? Pe ʻikai. Fakakātoa foki he kau faifekau pea mo e kakai he ngaahi siasi e fakakaukau ko ia. E taimi ʻoku ou ʻofa ki he ʻOtua pea tala mai leva he kau faifekau, ʻoku fakaʻamu kinautolu, ʻe anga fēfē hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, ka ʻoku ke fehiʻa koe ki ho kaungāʻapi. Ko e foʻi fakakaukau tatau ena ʻe Fale ʻAisi ʻoku ke tuku mai, ē? Ko ia. Ko ia. Ko e tuʻu ko eni, Fale ʻAisi, ʻoku, naʻe fakamāfana e anga hoʻo vakai, ko e taha eni ha kātoanga fakamāfana kuo mou fakahoko ko ia, ē? Kātoanga fakamāfana ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ko ia. Ē? Sio ki he haʻu ko ē Malululu mo e Masiʻi. Ē? Ko ia. Malululu, ʻoku kamata ala mai Masiʻi ke Malululu pe ma ʻuma, ke ʻuma. Fakafeʻiloaki fakatonga. Ē? Ko vala atu ʻo haki he tama. Ko ia. Tau pē hono kia, ʻo tangi, ʻikai. Kuo pau ke fetaulaki hota mafu. Ē? Ko ia. Pau ke fetaulaki e mafu ia. Ē? Heʻikai ke fetaulaki hota kouʻahe ʻo taua. ʻAi kili. Ko e mafu, ko e mafu. Pau ke fetaulaki hota. Ko e te fatongia ʻi ʻAmelika ni, ʻoku ʻikai ke nau fai nautolu meʻa ko e lulululu. Ko e lea atu pē ko, pau ke haki nautolu. Haki. Ke fetaulaki, ko e ʻuhinga ke fetaulaki e mafu. Ē, ke fetāfeʻaki e ʻofa mo hotau loto. Ē? Tau faʻa fakakata ʻaki foki he ngaahi kava Tonga, te hua atu koko, tau faʻa fakahua ai ʻo pehē. Kiʻi ala mai, ke tafe atu haʻo mālohi. Pau pē naʻe tafe atu haʻo mālohi kiate koe, ē Fale ʻAisi, ē? Masiʻi Sylvester. Ko ia. Masiʻi. Ko u nofo ko eni, ʻoku teuteu malanga, ʻe tofiʻa eni e meʻa ko. ʻOsi fakaʻamu mai ke u malanga mai he taimi ni, ē? Laumālie moʻoni, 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 ē? Sai pē te toki kole, ke ʻoatu haʻo malanga ko e ngaahi kei manatuʻi mo kei mālohi ʻa e mālohi ko ē ʻoku tafe atu kiate koe. Telia naʻa faifai kuo toe mōlea atu ia lahi hoʻo ʻalu ki he pā, ki he kava pā ko ena kau Fisi. Ka te ta feinga ke maʻu hoʻo malanga ki muʻa. Teʻeki ai ke fuoloa atu naʻa fai kuo mole. Mole foʻi mālohi ko ē. Ko e mālohi lelei ia ke fakahoko ke tau ngāue. Kae kehe, ē, Fale ʻAisi, ke ta hoko mai ki heʻeta polokalama, ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi issue ʻoku ke fie fakatalanoa ki ai ʻi he ngaahi polokalama, pea hangē ko ia ʻoku ta fakahoko maʻu pē foki ʻi he polokalama ko eni, kei ʻoatu pē foki e fakamālō lahi kiate koe, ko e ʻuhinga pea mo e polokalama Pulutousa, hoʻo kei loto lelei ke kei sponsor e polokalama ko eni mo kei fakahoko. Ko e ʻuhinga tokoni lahi ia ki he ngaahi ngāue kotoa pē, ʻikai ke ngata he polokalama ko eni, ka ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko pea mei he Vipon Media ʻi Nuʻusila, heʻetau studio, ʻi he ngaahi polokalama ʻoku fakahoko, pea ʻoku kei fakamālō lahi kiate koe, ʻi he kei hokohoko atu ko ia e ngaahi polokalama ko eni. Kae kehe, he taimi tatau pē, ʻoku ou mahinoʻi pē foki, ko e polokalama ko eni, ko e polokalama tauʻatāina pē ia ʻa koe, pea mo hoʻo vakai pē ʻa koe ki he ngaahi meʻa fakapolitikale ʻoku hoko ʻi Tonga, pea ko e totonu fakakonisitūtone ia ʻoku maʻu he taha Tonga kotoa pē, ʻoku ke maʻu, ʻa ia ʻoku fakahingoa ko e Pulutousa. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku ou ʻilo ʻoku ke mahuʻingaʻia ke fai ha fakatalanoa ki he unseated. ʻOku ke kei loto pē, manatuʻi kuo tau ʻosi ʻunu tautolu he taimi ni ki he teuteu ko ē fili siʻi. Ka ʻoku ou ʻilo pē ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ke fie talanoa ki ai, fekauʻaki pea mo hono tauteaʻi ko ia, pe ko hono toʻo e ngaahi sea ko ia ʻo e toko tolu, kau minisitā ko eni toko tolu ʻi he puleʻanga. Minisitā mālōlō foki he taimi ni, ka ko e kau naʻa nau minisitā he puleʻanga mālōlō, ka te u ʻoatu kiate koe e faingamālie ke ke talanoa mai ʻi he ʻisiū ko ia. Ko ia. Ko e moʻoni foki kuo ʻosi meʻa e meʻa pea kuo teu e fili siʻi. Ka lahi foki e fanga kiʻi moʻua holo pē mo e meʻa. Ka ʻoku ou fie lave ki he meʻa ko eni ko e, ʻoku ʻi ai e lea Tonga ʻoku taka, ko e nofo ʻa maama kae taʻolunga ʻa faʻafaʻanga. Ko e ʻuhinga ʻoku nofo e kakai poto he taʻolunga, kae tuʻu hake, tau faʻa ō he kātoanga, ʻoku vale pē ʻoku tuʻu hake ʻa e kiʻi finemotuʻa ia, ʻoku ʻikai matalelei, mo e tā, ʻalu kehe atu pē fasi, mo e meʻa, ʻoku ʻalu kehe atu pē tā, ko e maʻu mei ai e foʻi lea, pehē ʻoku nofo e kakai poto he taʻolunga, kae tuʻu hake fanga tēvolo ʻo taʻolunga. Ko e faʻafaʻanga, ko e fanga tēvolo. Pehē ʻoku nofo ʻa maama, kae taʻolunga ʻa faʻafaʻanga. Ko e nofo e kakai poto, kae taʻolunga ʻa e kakai tēvolo. Ko e kiʻi kananga foki, ko e kiʻi paloveape. Ko e meʻa foki ko eni kuo ʻosi paasi, mei heʻetau polo, mei he, ka ʻoku ou fie lave ki he unseated ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fie lave ki he meʻa ko eni, ko e, naʻe pehē foki e fakamatala ʻa e tama ʻe taha, ʻe Piveni, ʻo pehē, ʻoku totonu ke fakamaau tatau pē ʻa e tangata ʻalu ʻi hala, tangata tō manioke, tangata ʻoku homulesi, pea mo e tuʻi, fakahopoʻi fakataha pē nautolu, fakaʻilo fakataha pē mo e houʻeiki, ʻoku ou fie afe ki ai, ʻoku fuʻu taʻe, ʻoku ʻikai ke, ʻoku ʻetau nofo ko ē ʻi māmani ʻoku fakatuʻutuʻunga, ko e ʻuhinga ē ʻoku ʻi ai e tuʻi, ʻoku ʻi ai e houʻeiki, pea ʻikai ke nusi ta fakataha kinautolu ʻi heʻetau nofo, ʻi hono fakaʻilo, ʻi heʻetau ʻaluʻaki, ʻi heʻetau fetokoni, heʻikai nusi fakataha ia. Tau pehē pē, fakatātā pē eni, fakatātā. Kapau ʻe ʻohovale pē, ko e nofo ko ē, tau nofo ko ē ʻi ʻapi. Ko e nofo ko ē ʻapi Veni mo hono kiʻi fāmili. Nau nofo ʻi ʻapi mo ʻene tamai, mo e meʻa. Ko e fakatātā ke mahino. ʻOhovale pē ʻoku fai ʻe Piveni ha foʻi ngāue kovi. Fai ʻe Piveni ha foʻi tangata. Ē? ʻE hanga leva ʻe he tamai ʻa Piveni ʻo taaʻi ʻa Piveni. Ko e tautea ia ʻoku fai, tonu ke fai he tamai, taaʻi he tamai ʻa Piveni, koeʻuhi ko e foʻi ngāue pango naʻa ne fai. Talangataʻa, pe ko e ʻo taaʻi ʻa Piveni. Sang, ʻe lava ia. Ka ʻohovale pē ʻoku pehē hake pē ʻo fai he tamai ia ha foʻi ngāue pango. Heʻikai ke hanga ʻe Piveni ia, pe ko e talangataʻa, pe ko e talangataʻa. Heʻikai ke hanga ʻe Piveni ia ʻo taaʻi e motuʻa. ʻIkai. Ko e tau tuʻu ko ē he tau lao fakamāmani mo e meʻa. Heʻikai ke taaʻi he foha ia e tamai. Mahalo ko e meʻa mahino atu ia. Kuo pau ke, ʻoku ʻi ai, kehe pē e tuʻunga e tuʻi, ʻe kehe pē tuʻunga, mo honau ngaahi ngeia, mo honau ngaahi tuʻunga, mo ʻenau ngaahi tautea, mo e meʻa kotoa. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie lave ki ai, ʻoku ʻikai ke tatau, heʻikai tatau ia. Tau sio ki he tautea ʻo Lavulavu, naʻe ʻikai loto ʻa ʻAkilisi ia ke moʻua Lavulavu, he naʻe ʻi ai e fuʻu ngāue ʻaonga ʻa Lavulavu ia. Naʻe ʻikai ke mei palēmia ʻAkilisi pōhiva, tau ki ʻOnetuku, ka ko Lavulavu. Pea ko e meʻa ia naʻe pipiki pehē ai ʻAkilisi, ko e fuʻu ngāue lahi maʻongoʻonga naʻe fai. ʻO ne ngāueʻi e fonua, faifai, pea ʻave ʻa ʻAkilisi ʻo palēmia, koeʻuhi ko e ngāue naʻe fai ʻe Lavulavu. ʻO hū mai ai he palēmia ko ia, ʻo hanga ai ʻe ʻAkilisi ʻo fakahū mai e fuʻu kau tama ko ena. ʻOmai ʻo ō taʻeleta ki loto ʻo Fale Alea. ʻA e Piveni, ʻa e Sika, ʻa e Māteni, ʻa e Tuʻi Uata, ʻa e Siaosi, ʻa e Poʻoi. Sio ange ʻū faingamālie ko ia ko hai? Ko ʻAkilisi? No, ko Lavulavu. Ko e meʻa ia naʻe feinga ʻAkilisi ke hao ʻa Lavulavu. Ko e sio ʻAkilisi ia ki he ʻaonga ʻa Lavulavu. ʻIkai ke sio pehē kau tama ia ko ē. Sai, mahalo mahino atu. Te u kiʻi heke hifo ki he unceded. Ki he meʻa ko eni ko ē ki he meʻa. Ko e foʻi lao ko ē hono 23, konisitūtone ʻoku pehē he foʻi meʻa ko ē, he meʻa. Ka ʻi ai ha taha ʻe moʻua, ʻo laka ʻi he taʻu ʻe ua, kuo pau ke toʻo e ʻū meʻa kātoa mei ai, ʻa e ngeia, pea toʻo mo e totongi e paʻanga, toʻo mo e mafai, toʻo kātoa e ʻū meʻa ko ia mei ai. Kae mālie meʻa ko eni Sylvester, naʻa ke ʻosi ʻilo pē, hoʻo foʻi tuki mataʻu ko ē he ʻaho ko ia. Kae ʻoleva, fanongo ki he lao, fanongo ki he konisitūtone. Kae ʻoleva pē, ʻo, ko ena ʻoku ke ʻai mai, ē? ʻE tapu ki ha taha, ʻa ia koeʻuhi ko haʻane moʻua ʻi ha hia, pea hilifaki ʻa e tautea ke nofo pōpula ʻo lahi hake ʻi he taʻu ʻe ua. Ke ne maʻu ha tuʻunga ʻi he puleʻanga, pe ko e tuʻunga maʻu totongi, pe ha tuʻunga fakaʻapaʻapa, pe tapu ke ne kau ʻi he fili, ʻa ia ko e fakafofonga Fale Alea, kae ʻoua kuo ne maʻu mei he tuʻi ha fakamolemole. Bingo! ʻIkai ke mahino ia ki ai. Ke sio, ʻikai ke mahino, mahino pē ia ki ai. Holi ia ke fakapuli. Kae homo mai foki ʻene lea ʻana ia ʻo ne tala mai. Pea naʻa ke ʻosi ʻiloʻi pē. Manatuʻi hoʻo vilo takai holo koe Sylvester. Manatuʻi hoʻo vilo holo koe mo ke tala koe ʻo pehē. Mālie Piveni, mālie ʻaupito, mahino mai ʻenau hala ia. ʻOsi ko ia, kuo ʻosi ʻilo te ke tuki mataʻu koe. Ko ʻena ke fanongo koe he foʻi meʻa. ʻOho vale pē ko ke pē, ka meʻa pē foki Piveni he ko e, ko ena ʻoku ʻi ai pē kiʻi matapā, te nau faingamālie, ʻo kapau ʻe maʻu ha fakamolemole mei he tuʻi. Bingo. Sylvester? Mālie. ʻOku ke fanongo mai pē? Ko eni ʻoku ou fanongo atu. Sio ki heʻene hē. Naʻa ke manatuʻi naʻe hē he meʻa ko ia. Tapu ke hē, Sylvester. ʻIkai foki ke u tui au ia ʻe abuse he tuʻi. Ē? Sio mo ne hanga ʻo tukuʻi, ka ʻi ai ha loto e tuʻi ke fakamolemole. ʻE tala ia ko e abuse. ʻOku ʻi ai e fuʻu mafai he tuʻi. ʻOku kovinānite e tuʻi pea mo e kakai, pea kovinānite e tuʻi mo e ʻOtua. Ka ʻi ai ha fehālaaki ʻa e tuʻi, tau kaniseli pē ia, tau tuʻu pē. He ko e ʻOtua ia mo e tuʻi te na hanga fakatonutonu e meʻa ko eni. Ko e anga ia ʻetau tui. Ē? Mahino ʻaupito, ē, Fale ʻAisi ʻoku, ka foki tau fuʻu manatuʻi foki ʻū polokalama mo fuoloa, ka sai, ʻo fakamanatu mai ke ʻuhinga ke ta manatuʻi pē mo ta lele ai pē. Ē, Fale ʻAisi, ko ai foki e foʻi konga heni ʻoku ai fai ke talanoa e kakai. ʻI he konga ko eni. Nau tala mai foki, naʻa tau kimuʻa, naʻa tau nofo he loto vao tā pea. Tau nofo ko ia pea ʻomai leva faʻu foʻi lao ke fakangatangata tautolu ʻo naʻa ke ʻalu ʻo ʻova atu ki ho kaungāʻapi, he te ke hala loto ʻapi. Pea tala mai ke ʻoua te ke ʻalu hā, pea ʻoua te ke ʻalu hā. ʻA ia ko e ngaahi lao ia ʻoku tau lau ko ē ko e konisitūtone, ʻomai ko ē ʻo tuku ke tau muimui ki ai. ʻOku tala mai leva he tokolahi, ʻoku ʻi ai e lao kovi, ʻoku ʻi ai e lao lelei. Ka ko e ʻū lao kātoa foki ko ia, ko ia pē kuo ʻosi hū ʻo Fale Alea, naʻe ʻi ai ʻene totonu ke ne hanga ʻo liliu e lao kovi ki he lao sai. Ko e ʻuhinga ke ʻoua te ʻi ai ha meʻa ko e lao kovi. ʻI he kau fakafofonga ko eni kuo nau hū ʻo Fale Alea, tatau pē pe ko e hā e faʻahinga kulupu pe ʻoku nau tauʻatāina. Ka ko e ʻuhinga ia e lao foki ʻi hono ʻomai ke fai ʻaki hono fakamaauʻi. Ko e lao ia naʻe apply kia Lavulavu hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, ko e lao ia naʻe apply ki he kau fakafofonga kau minisitā ko eni kuo toʻo honau sea. Ko ʻeku ʻeke atu ʻaku ia, ko hoʻo vakai ki ai, ʻa ia ko hoʻo talanoa ki he unseat, ʻoku ke ʻosi tali he taimi ni, ʻoku totonu e foʻi meʻa naʻe fai kia nautolu, he ko e lao ia ʻoku tau muimui ki ai, pe ʻoku ʻikai ke ke tali ʻe koe e fakakaukau ko ia. ʻIkai ke u tali e lao ko ia. ʻIkai ke u tali e lao ko ia. Yeah. Okay, okay. Ē? Ko e ʻuhinga eni. Ko e foʻi lao ko ena ʻoku tala mai, kae ʻoleva tuku kehe kapau ʻe maʻu ha fakamolemole mei he tuʻi. Ko ia. Naʻe ʻikai ke fai he kau tama ia ko ena, ʻoku ʻi he palēmia foʻi meʻa ko ena. ʻOku ʻikai ke u tali, he ʻoku namunamu pusi kiate au e foʻi meʻa. ʻOku ʻi he palēmia e foʻi lao. Ke ne fakamole. Ha meʻa naʻe ʻikai ke ne fai ai ki he kau tama. Tang e. He ko e fuʻu kau tama ko ena, ʻo meʻa ko e fuʻu kau taʻeleta kātoa. Ko e fuʻu kau bribe kātoa. ʻA e kau fakaʻilo kātoa ko ena. Mahino? Mahino ka, naʻe ʻuluaki fihia ʻa Kilisi he meʻa ko ena. Ko e bribe. Naʻe maʻu e lisiti totongi fakalotoʻi ki ai. Naʻe ʻikai moʻua ia. Ko e kakai ko ena naʻe ʻikai ke maʻu ha lisiti ia pe ko ha tohi contract. Naʻa nau hū mai e tangikē pea naʻe ʻave ki hē kae toto, kae fakamoʻoni e toko 70 mo e meʻa, mo e paʻanga. Hala he meʻa. Hala he receipt, hala ha tohi contract, moʻua nautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke, pea naʻe tonu ke hanga he palēmia ia ko eni. Mo e palēmia kuo ʻosi, pulu ʻa hai, Lavulavu. Pulu ʻa Lavulavu mei he meʻa, ē, ʻikai te mou ala ki hena. ʻIkai ke, ko e tama ia naʻe ngāue ʻanga. Pea hangē ko e tama ko eni, ko e kau tama ko eni. Naʻe tonu ke ala mai palēmia ko eni. Ei, fakafoki mai ena. Moutolu ko ena naʻa mou fai fakaʻilo naʻa mou nima kovi kātoa. Naʻa mou hū taʻefakalao. Naʻa mou kai paʻanga. Naʻe ʻi ai ko e fuʻu meʻa ʻe fā. Fakatau mo e fuʻu meʻa naʻe lau kilu. Kiʻi laʻitisi ʻoku tola pē taha māketi. Mou kai e paʻanga, kai mo ʻave fuʻu kato leta pea ō mai kuo maha. Mou ō mai ke mou toe lau paʻanga mai fē. Ko e meʻa ko ena kapau ʻoku ʻi he tuʻi mo e palēmia. Naʻe siosio kehe palēmia ia. Naʻe tonu ke hanga palēmia kate ʻofu. ʻOua kimuʻa pē ia ʻoua faʻa hopo ia. Ka naʻe ʻikai ke fai e ʻū meʻa ia ko ia. ʻOku tau kei nofo he vaotā. ʻOku ʻi ai e fuʻu palopalema, ʻoku tonu ke fakamaʻa ʻa e clean up, ʻoku ʻi ai e vai pelepela ʻi loto. Ke sio ka laki. Ko ia. Kuo ta ʻosi ʻakahi ʻa laki ki tuʻa. ʻE pulutousa. Ē? Naʻa toki fai mai tala mai naʻe ʻosi litaea. Naʻe fakafonu, naʻe ʻosi fakafonu ʻa e meʻa. Mo e ongoʻi mai he puleʻanga ʻeku ʻakahi ko ē ʻa laki, ʻakahi ʻe nautolu ʻa laki ʻa e fou mai taʻahine. Sio ke haʻu e taʻahine ko ena. Hangē ʻoku tala ʻoku poto e taʻahine ia. Ē? Haʻu e taʻahine ia ʻoku ne ui ʻe ia lavulava. Come in. Haʻu koe mei pilīsone. Tali hoʻo hopo mo e meʻa. He ʻikai ke ʻalu koe ʻo nofo pōpula. Sio ke poto e taʻahine. Sio ke ʻalu koe he hanga faʻu he ʻOtua ʻa e foʻi meʻa ʻalu hala ʻe ʻalu pē ia. Mahino? Ko e konga eni ʻoku ou ʻeke atu he fekauʻaki mo e fakamaauʻanga. ʻOku ʻuhinga pē ke fakapapauʻi, ko hoʻo talanoa ko eni he fakamaauʻanga ʻi Tonga. Pe ko hoʻo talanoa ko e fakamaauʻanga kehe, Pulutousa, ko e ʻuhinga foki ko ʻetau fakamaauʻanga ʻi Tonga naʻe ʻosi ʻi ai e ʻū fakamoʻoni, ʻosi ʻi ai e ʻū receipt, ʻosi ʻi ai e ʻū laʻitā, naʻe tali he fakamaauʻanga, naʻe bribe e toko tolu ko eni. Ko e meʻa tatau pē naʻe fai he fakamaauʻanga ka lavulavu. Ko ia. Naʻe moʻua ia he hopo mo e meʻa. Ka ko e moʻua ko ia, ko e moʻua fakameʻa pē ʻi he faiti. Kapau naʻe sai e kau loea ia. ʻIkai ke moʻua ha taha ia. Naʻe ngā, sio ko hao ʻa hai. Hao Tēvita Polokai. Ko ia. Ē? Hao ʻa hai, hao ʻa hai, moʻua pē kau fakaloea pē ia. ʻOku ʻikai ke pehē ko e kovi fakaloea pea nau pehē ʻoku nau kovi ai. No, ko e kovi ʻa e loea. Mahino? Ko e kovi ʻa e loea. Naʻe ʻuluaki tonu ke fai hilifaki e fuʻu meʻa ia he kau tama fakaʻilo. Fakafoki mai paʻanga ko ena naʻa mou kai taʻetotongi ko e ʻuhinga pē naʻa mou hū ai ko ʻAkilisi. ʻA ia ko hai e loea ʻa Tatafu? Mahalo ko e fefine ʻoku fakamaau, mahalo naʻe loea ki ai, pe ko e taha kehe. Mahalo ko e taʻahine ko ia. Pe ko e taʻahine ko ia. Pe ko e loea ʻa Sangster ko Clive Edwards. Ko e ʻū fehālaaki fakaloea pē ia. Meʻa fakatekinikale, ē? Fehālaaki fakaloea pē. ʻOku ʻikai ke pehē ko e kovi ʻa e loea ia. Ko ia. ʻO ka ko e ʻū fehālaaki fakaloea pē ʻi he hopo. Ka ʻoku tau sio atu, ko e hā e meʻa, ʻe anga fēfē ʻetau hanga ke ō mai e fuʻu kakai nima kovi ko ē ke fakaʻilo e kakai ko ē. Naʻa tau sio tonu hotau mata, neongo naʻe ʻikai ke. Ko ʻAkilisi ena ʻi he fuʻu lisiti ki ai mei he puleʻanga, naʻa ne ʻai e fuʻu paʻanga fakafoki ki ai. Naʻe ʻikai foki ke fakaʻilo ʻe ʻAkilisi ia ʻa e toko tolu ko eni. Ko e toko tolu naʻa nau fai fakaʻilo ko Māteni. Pea naʻe fakaʻilo ia ʻe Tēvita Pasi. Tēvita Pasi Manu. Ko ia. Pea naʻe hao ia. Hao ia mo, naʻe maʻu ai ki ai lisiti. Ka e kau tama ko ē. Ko e fai fakamoʻoni ngutu pē. Naʻe ʻikai ha lisiti ia. Ke pehē, ko au Poasi Tei, naʻa ku ʻange ʻa e fuʻu talamu ka nau tohi ia au, ʻi he toko 50 tohi ia au. No, naʻe ʻikai ha lisiti pehē ia. Ke fakamoʻoni, ko e totongi fakalotoʻi ia. ʻE totonu ke tuli kātoa e kau fakamaau pālangi ʻoku nau fakamaau ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ko ʻenau hanga tauteaʻi e kakai ʻi Tonga, ʻikai ke ʻi ai ha lisiti. Ko e ʻuhinga totonu ke tuli ia e fakamaau ko eni, ʻa e tau kau fakamaau, pea meʻa mo e loea. Loea. Naʻe tonu ke palēmia. Naʻe tonu ke involve palēmia. Naʻe ʻikai pē ke fanongo ʻo fight back, ko e hiko e fuʻu kakai ko ē, ko ʻene kakai, ko ʻene kau minisitā. Mou sio ki he maumau ko ē ʻoku fai ʻi Tonga. ʻA e maumau e tama ko ena ko ē, Tatafu. Mou sio ki hono maumau e tamasiʻi ko ē, e tamasiʻi lelei. Ko ena ko Hamusi ia. Pehē pē ena ko Hamusi ē. Naʻa ʻita foki pehē ʻoku toe. Kapau ʻe maʻu ha faka, naʻe ʻita mai tuʻi. ʻIkai ke ʻita tuʻi. Ē? ʻOku fiefia tuʻi ia ʻoku ʻaonga ʻa e meʻa. Kapau naʻe ʻikai ke loto ke tuʻi, ʻe tā mai tuʻi. Unseated. Pea kapau pehē pē tuʻi hoko atu, mafai pē tuʻi ia pea ʻoku sai pē. He ko ʻene meʻa pē ʻana ko e hangē ko e meʻa ko e taʻofi ko e Fale Alea. Ko ʻene sio mai pē ʻana ki he nō kutu ko e fale, te ne taʻofi e Fale Alea. Close down. Naʻa ku tui au ia ke. Naʻa ʻomai e mafai ki he palēmia. Ka ʻoku kei nofo mai pē tuʻi ia mei ʻolunga. Mo e mafai. Naʻa ku tui au ki he, Pulutousa, naʻa ku tui au ki he fakakaukau. He taimi ko ē naʻe sio atu ai ki he, ko e minisitā paʻanga, ko e tangata lelei, ko e tokoni palēmia, taha fakafofonga ha taha vāhenga, ko e tangata lelei, ngāue lelei ʻaupito. Ka naʻa ku ʻeke fehuʻi ko eni ki he polokalama ki he tokotaha. Ko e tali mālie naʻe ʻomai taha ko eni naʻa ku talaange, siʻi maumau e kau tangata. Ko e ʻuhinga naʻa nau ʻefihia he meʻa ko eni ʻo mole ai e faingamālie mo e ngaahi ngāue lelei naʻa nau fai. Ko e tali taha ko eni naʻe nounou pē hangatonu ʻaupito ʻene talamai. Ko e taha lelei, taha ʻoku manavahē ʻOtua, pea tauhi e lao. ʻA ia ko e tali naʻe ʻomai ko e tokotaha lelei, ko e tokotaha ʻoku manavahē ki he ʻOtua, pea ne tauhi e lao e fonua. Ko e tui mahalo ko e meʻa ʻoku ʻefihia ai e kakai, e toko Pea fē e kau fakaʻilo. Naʻa nau tauhi e ʻOtua, naʻa nau manavahē ki he lao, naʻa nau tauhi e ʻOtua. Ko e fuʻu kau inu hopi ena meʻa. Ko e fuʻu kau inu kakai ena kole uaine. Mou sio ha kau minisitā kuo kole uaine. ʻA e meʻa, ei, hole, hole. Manatuʻi, ʻa e nau fakaʻilo, ʻa e kakai ko ē ko e moa mo e meʻa. Mei sipi. Mou sio ki he fuʻu minisitā ko ena naʻa ne maʻu e fā. Talamai naʻe ʻalu ʻo kole uaine. Pea ʻange he kau minisitā ko e ʻuhinga ko e hā. ʻAnge he kau minisitā ko e ʻuhinga ko e hā, ko e kemipeini, ʻoku nau kemipeini. Ka hili ko ē naʻe ʻalu fakaʻilo e kakai kemipeini, ko e tufa moa. Fanu ko ʻalu ʻo kole uaine. Mou sio he vilo ʻa e ʻOtua. Ē? Ki he kakai faihala, mo e kakai loi, mo e kakai kākā. Ē? Ko ke sio ha fuʻu siana naʻe maʻu e lakanga ʻe fā nima, ʻe fā pe nima. Ko hai naʻe kole uaine Fale ʻAisi, ki ʻuhinga ke ʻilo pē he kāinga fanongo, ko hai? Ko Piveni, naʻe ʻikai ke ʻilo mo polokalama ne talamai. ʻO, au foki ia, Sāveta, ko ua meʻa ia kole uaine. Ē? ʻO kole uaine, ka meʻa ka mai e uaine. Ko sio ko e ʻolokaholiki ia. ʻE Sāveta, ko e kakai ia te tau ʻave ki Fale Alea. ʻA e kakai ko ia. Ko e meʻa ʻe taha. Manatuʻi foki ʻetau lotu faka-Kalisitiane, takitaha foki e ngaahi funga vaka honau ngaahi lao mo honau tokāteline. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi funga vaka ia, ʻoku ngofua pē ʻenau inu uaine ʻanautolu. Ko e konga ia ʻenau lotu. Hole, hole. Inu uaine ko ē as much as you can. As much as you can. Ka ʻoua naʻa ke ʻalu kole uaine he naʻe ʻi ai e fuʻu meʻa ʻe fā ia. Ko fē paʻanga lau miliona ko ia. Ko fē meʻa hoʻo fakatau e fuʻu laʻi tisi, roa maka. Naʻe lau kilu. Kapau te u maʻu ha 10,000 ʻi Tonga te u moʻui pē au ke mate ke toe pē 10,000 ko ia. Naʻe foʻi fili, naʻe foʻi fili Fale Alea ʻoku ou manatuʻi hake. Naʻe fai kemipeini naʻe. Mou ʻilo, mou ʻilo, ʻoku ke ʻilo, ka tau ki Fale Alea he taimi ni e tama. ʻOku lolotonga hungry. My goodness. He gonna eat it. Te ne hanga namu e paʻanga ʻa Tonga. ʻAki e uaine. Ko manatuʻi hake naʻe ʻi ai e foʻi kemipeini ʻe taha naʻe fai kemipeini naʻe hanga he taʻu atu ki muʻa. Naʻe hanga he niʻihi ʻo ʻohofi e ongo fakafofonga mei Vavaʻu. Ko Sami Vaipulu, pea mo ʻEtuate Lavulavu. ʻOhofi naua talamai ʻoku na ō extend ʻi fē mo hai, pea na ō hā, na hā mo hā. Pea ʻeke atu ko ē ki he ko talamai he kemipeini. Talaange, moʻoni naʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni, pea ko Lavulavu naʻa ne fai tali. Talamai, talaange Lavulavu ki he kau, ki he kakai. Ko e fale, foki ko e fale faʻu lao. Ka fiemaʻu ha kakai faʻu lao. Ko e toenga, ngofua kātoa ia. Ngofua kātoa, faʻiteliha ko e toenga. Koloa pē ke ʻilo ko e ngāue fai Fale Alea, ko e faʻu lao. Mālie, ʻoku fēfē e tali ko ia ʻe Bulldozer? Ko e tali moʻoni foki ʻa Lavulavu. Ē? Manatuʻi ko Lavulavu, tatau e piki ko ia ʻa Lavulavu mo e pipiki heni ʻa Tulamu. Ko e taha pē eni e siana ʻoku manavahē ʻa māmani, pea ne fai e ngāue ʻi he fonua ko eni. Trump. Ne hanga ʻo feinga ke ʻā ia ʻa meʻa. ʻA ʻAmelika. Ko ia. Ko e sio ki a Piveni, ʻikai ke tali ia meʻa. ʻIkai ke tali ia ʻā. Ka ko e ʻā ko hono ʻapi, foʻi ʻā, ka tā pē hono ʻapi feinga mo e 500 miliona hono fuʻu mansion ko e siana. Ko ia. ʻOku ke sio ki he meʻa, ko e pipiki ko ē ʻa Lavulavu. Manatuʻi naʻa ku tala atu kia koe naʻe ʻikai tonu moʻua ʻa Lavulavu. Ko hono ko Lau, haʻu ʻa Lavulavu, ʻoku fiefia au. ʻOsi tala fanongo atu pē ʻe ʻatā mai laulau ē. Ko e ʻuhinga ko e hā? Takitaha ai hono tōnounou. Takitaha ai ʻene personal. Meʻa pē ia ʻaʻana, fakameʻa. Ka ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Lavulavu. Hala ia ʻi Tonga. Ngāue naʻe fai he taʻu eni ʻe 100 ʻikai ke lava ha taha ia ʻo fai. Lavulavu tō tā pē naʻa ne tanu ʻa Tonga. Haʻapai Vavaʻu ia. Tā ko e ʻalu no kula ko e ngāue fanga vale kua ko ē. No way. Hei, Palōfesa, taki ʻunu muʻa ki he tohi tangi. Ko e ʻilo ʻoku ke fie talanoa ki he tohi tangi. Ko e toki sio hifo ki he taimi. Naʻa ʻosi pē e taimi ko e tohi tangi. ʻIo. ʻIo. Taki tulituli e taimi. Ko e tohi tangi. Ko e ta ʻosi pē eni ʻa taua ʻoku sai ia, ʻoku fiemaʻu. ʻA e tohi tangi. ʻA e tohi tangi. Tohi tangi. Sio ki he. Kuo ō eni ʻo tohi tangi, ʻo tangi ki he tuʻi ko hā, kuo mole kelekele hono namu he kau Siaina. ʻOku ke sio, ha meʻa ʻoku ʻikai ke ō ai ki meʻa. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke nau ō ai ki Telekava. ʻO tangi ki he fuʻu siana ko ē naʻa ne ʻomai e kau Siaina. Ē? ʻOmai e kau Siaina ʻo fānoa ʻi Tonga. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke ō ai ki Telekava ʻo tangi ai. Ko ha meʻa naʻa ke ʻomai pehē ai, pea ke ʻalu fakatau e pasipoti, pea ke hanga ʻomai pehē e kau Siaina ki Tonga ni. Siana ʻoku ʻikai toe maʻu ha meʻa ke mau ngoue. Pea ko mo ko he tuʻi, ko mo faʻē tangata tuʻi. Naʻe ʻosi ʻomai he tuʻi e meʻa ke mo, naʻa mou kaila ke ʻomai mā ke mou tā. ʻIkai ko ʻene paku eni pea mou toe foki ki he tuʻi. Ē? Ha meʻa ʻoku ʻikai ke ō ai ki Telekava, naʻe ʻikai ke tau mei paku ʻo hua ʻumu ko e ngāue e tama ko ē Telekava. Ē? Ko ha meʻa, sian, pea ko eni, naʻe fekau ʻe Piveni. Sio naʻa nau alea mo Piveni. Tau ō ki he palēmia. Ko e faʻufaʻu ia ko ē. Ko e hā e meʻa naʻe hoko. Hanga he kau meʻa ia ʻo liʻaki ʻa Piveni. ʻIkai ke ō nautolu ki he tuʻi. Mamahi ai ʻa Piveni ʻia nautolu. Pehē Piveni. Naʻe tonu ke nau ō ki he palēmia. Ka ko e ʻuhinga ka, naʻa nau hola nautolu kae liʻaki ʻa Piveni ia. Mahino? ʻOku ʻikai ke tau fie fakaongo ha taha ia kia Piveni he kau tohi tangi. Nau ō nautolu ki he tuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku nau toe ō ai ʻo ua ko ki he tuʻi? Ē? Kuo ʻosi ʻomai e meʻa ki he nautolu. Ē? Naʻe tonu ke nau ō tangi, ō ki faʻitoka ʻo tangi ki ai. Manatu foki ko e tohi tangi ko eni, ko e tohi tangi eni ki he lao ko ia ko hono fakaʻatā e kau ʻinivesitoa muli, ke nau ō atu ʻo tō kava mo tō e ngaahi ngoue ʻoku fai he kau Tonga. Ko e tohi tangi ko eni naʻe fakapāsia he taʻu ni ʻe he puleʻanga ko eni he taimi ni. Ko e tohi tangi ki he puleʻanga ko eni, ʻoku ʻikai ke u sio atu ko e hā haʻane felāveʻi pea mo e telekava mo e ngaahi meʻa ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ka ke fakamahino pē, ke mahino ki he kakai. Ko e ʻena felāveʻi e tohi tangi pea mo e, ko e ʻuhinga ʻoku pehē ke ō ki telekava. He ʻoku ʻikai ke tau mei mo, ko e ʻuhinga ko te, tau ō mai ke fuhu he tou mohomoho, mo tau alea he tou mo, kae tuku e tama naʻa ne keli ngoto ʻumu. Ko e ʻuhinga falaki mai e kau Siaina, ō mai ʻo, te nau maʻu nautolu e meʻa kotoa ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e tama ko ē naʻa ne fakatau e paasi, ʻalu ko ē ki hē. ʻO ʻai e pasipoti ʻo haʻu noaʻia ai. Ko e fakatau ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ki he tuʻi? Naʻe tonu ke ō ki telekava. ʻO tamasiʻi. Ka e foʻi meʻa kovi naʻa ke fai hoʻo ʻalu ʻo ʻomai e kau Siaina ko eni. ʻAisi ʻa tā Tonga. Kuo, ē? ʻAlu ē pea ke, ʻalu ki Siaina, ʻalu ki Kalampia. Ē? Kuo ʻaisi ʻa tā Tonga, kuo meʻa, ē? Ko eni ko e kau Siaina eni te nau maʻu ʻe nautolu e meʻa kotoa, ʻikai toe ha meʻa ia he nau maʻu ia ʻe nautolu. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e foʻi hū mai ko ē ʻalu ʻa masiʻi ʻo ʻomai e kau Siaina, ʻo fakatau e pasipoti, ʻi Siaina kae haʻu noaʻia e kakai ki heni. Ki meʻa. Ko e ʻuhinga ia e tohi tangi ko ena, ko e tohi tangi he maʻu e kau Siaina e meʻa kotoa pē ʻi Tonga. Ko e taha eni e Pulutousa ko ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. Ko e ʻomai ko ē kau Siaina ki Tonga naʻe fai ia ʻe he Tupou Fā ʻi he scheme ko eni ko e fakatau pasipoti. Manatuʻi foki e scheme ko ē naʻe fai ia he Tuʻi ko Ungafonua he taimi ko ia. ʻA ia ʻoku ne tala mai ʻe ia ko e ʻuhinga ē ia ʻoku hoko e kau Tonga, ko e kau Siaina, ko e kakai Tonga. Ko e scheme ko eni naʻe kamata ʻi he kuonga ko eni ʻo e Laʻā hono Fā. Ka ko ʻene ʻomai pē ke ngā ke fakapalanisi ʻaki e polokalama. Ka ko e ʻomai ko ē he tuʻi. Naʻe ʻomai hangē ko e ʻomai ko ē kau Siaina. ʻOmai pē kakai ko hono akoʻi, ʻomai ko ē kau ʻInitia. Naʻe ʻomai ʻInitia, toki mate ʻInitia, ʻomai ʻInitia. Toki mate ʻInitia, toki. Naʻe pehē pē ʻomai kau Siaina, ʻomai ke akoʻi tautolu he pisinisi. Pea ʻoku moʻoni pē ia. Ka ʻikai te ke hangē moʻui hangē ha Siaina, he ʻikai sai hoʻo pisinisi ia. Believe me or not, ko e foʻi ako lelei ia. Ka ko e foʻi ʻalu ko ē ʻa e fuʻu hūfanga he fakatapu. ʻAlu ko ē ʻo ʻomai ko ē ʻo falaki ko ē ʻi Tonga e kau Siaina. Ko e foʻi maumau ia. Ē? Manatuʻi e kau Siaina ʻoku panitolo ia. Ko e ʻalu pē ʻana ko ē ʻoku lī mai fuʻu panitolo, ko ʻene saini ʻana ia. Mahino? ʻOsi ko ia, pea talamai he meʻa. Toe tuku ia toe pē ke mau ʻalu atu pē hangē pē ha ʻalu noa ia. ʻO talamai ia, okay, toe saini ai. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau palopalema he ngaahi ʻaho ni. Te nau overflow ʻenau tolu ʻa Tonga. ʻE hake ki tuʻa e kau Siaina ia. Ka ko e ʻomai ko ē he tuʻi ia moʻoni, naʻe sai ʻaupito. Very, very good. Very, very good. Tau ako ai he tuʻu sike mo e tānaki paʻanga, mo e hekeheka he pauni ono, ʻo laku e tola ʻe taha. Sanga, ko hai ʻoku ne maʻu ʻa e 700 miliona laku atu mei muli? ʻA e kakai pē. Hai ʻoku ne maʻu? Maʻu e kau Siaina. ʻOku ke sio ki he meʻa puleʻanga ʻoku fai, ʻikai ke nau ō ʻo aleaʻi ke fakahū e paʻanga e kau Siaina ʻi Tonga. ʻIkai ke lava ia ko e hā, panitolo mai e kau tama ē, he tāpuni ʻaki homo ngutu. Hūfanga he fakatapu. Pea ʻosi ai pē ia. Ka ʻoku tonu ke fai fakahū he ke maʻu ai ʻetau meʻa. Maʻu ai ʻetau tax mo e ai mo e. Hanga nautolu tax. Tax tautolu. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke hanga he puleʻanga ko eni he taimi ni ʻo fai e foʻi ngāue ko ena, ʻoku ou tui mahalo ʻoku totonu ke lea ki he puleʻanga he taimi ni, ko e ngāue ko nautolu ʻoku ʻi ai e mafai. Ko ia. Ke nau hanga fekau e kau Siaina ke ʻoua te ʻave paʻanga ki muli ko e ngaahi ko e ke sai ia ki heʻetau tuʻunga fakaʻekonōmika. Ko e meʻa ia ko e, pasene he tau moʻua. Ko ʻenau ō ko ena ua ko ʻo takai holo e fuʻu kau tohi tangi. Ko hai naʻa ne maʻu mo e hanu ua moʻua mo e meʻa pīveni, moʻua ko ʻova. Ko hai moʻua lahi taha ʻi Tonga? Fuʻu 200 miliona, ko ʻenau tutu ʻa Tonga. Mahino, pea ko ʻenau foki hake ki he ʻAsika, ke lau he ʻAsika, ʻikai pē te lea ia ki he meʻa ko ē naʻe ʻeke ko ē ʻe Setita. ʻE Piveni, ʻikai te ke lau, talu ho lau ko Feleti Sevele, Feleti Sevele, mo Talaketi, te fēfē ʻa ʻAkilisi naʻe tuku ʻaki he kakai. He ia ai tāke. ʻIkai ʻe foki ke tau tui tautolu he faʻahinga lau. Pea ʻosi ai pē ia. Manatuʻi ʻene hanga kati ʻofu ko ē, hoʻo hū atu ko ē he foʻi lao ko ē. Ka ʻi ai ha meʻa tuku kehe ka maʻu mei ha fakamolemole mei he tuʻi. ʻOsi ko ia ʻoku ne ʻeke mai, ʻe Sāmisa, fēfē ko ē tulamu, fanongo au pōpula, tuʻusi ʻe ia. Pea ke hiki leva hoʻomo meʻa mo ke meʻa kehe, kae tuku e meʻa ia ko ē naʻa ke ʻeke ki ai. Ē? Mālie. Ē? ʻA ia, ko e tuʻu ko eni ʻoku ke tui ʻe ngali maʻu pē ha tali fakafiemālie ki he kau ngoue ʻi heʻenau tangi ko eni kuo ʻave ki he tuʻi, ke lava ʻo taʻofi e foʻi lao ko eni. ʻIkai ke u ʻilo au ki ai. Ko ia. ʻIkai ke u ʻilo au ki ai. Pea he ko e meʻa ko eni ʻoku falaki e kau Siaina ia. Ē? Pea ko hono falaki ena, ʻe ala mai kau Siaina ia ke toʻo e meʻa ko eni. ʻOku sai ange naʻa fai ʻe he kau Siaina. Ē? Manatuʻi ʻoku sai au he kau Siaina. Ē? Ko ia. ʻOku sai au ʻalu atu pē ko ē ʻoku ʻosi maau mai e meʻa. ʻIkai ke u toe ʻalu atu ʻo fakaongo ki ha taha. Ē? Ko e meʻa fakahela kia tautolu. ʻAlu atu ko ē kae fai mai fakamāhuahu mo e meʻa. Ē? Kau Siaina, ʻosi tokoto mai, tuʻu sike mai pē. ʻIo, ʻaisi, kutu ē, kuta ē, kuta ʻaisi ē. Kuta ʻaisi. Ka ko e te kākā atu pē mai Siaina, no kuta, no kuta ʻaisi ē. ʻOku ʻi ai ha faʻahinga kaveinga fakapolitikale ʻa e polokalama ko eni Pulutousa, fakataumuʻa ke ʻohofi pea Piveni pea mo e Palēmia mālōlō ʻAkilisi Pōhiva, ka tapu mo ia pe ko ha toe. Tuʻunga ko e meimei ko e ngaahi ongo hingoa ia ʻoku ou fanongo, ʻoku ke nofo taha ai ʻo fakamatala. He ʻoku na nofo taha pē naua, na nofo taha pē naua hono fakapūlouʻi ko ē kakai. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻilo ki ai, kūloi. Ko ena ko e fuʻu tama ena ko ena. Toe pihia ai e tama ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻilo ki ai? Kuo kole uaine, fakahā ki māmani. ʻA e meʻa ko ē naʻa ne tuʻu ʻaki. ʻE te tau toe fakafoki e tama ko ena, ka tau ʻoatu ko e hā e paʻanga ʻe ʻi ai. Uaine ʻataʻatā pē ia. Ko e ui ia, ko e vai ia naʻe liliu uaine. Ē? ʻE hanga ʻe masiʻi ʻo liliu e paʻanga ko e uaine. Taha foki e ngaahi mana ʻe Fale ʻAisi. He folofola ko e liliu e vai ke uaine, ē? You know, I know, I know. I read the Bible. I read the Bible. ʻA ia, ka ko e meʻa ni ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau ki ai ke feingaʻi ke tonu ai, ke ta fakaʻosi ki ai ʻa e fakakaukau. Ko e kakai foki ʻoku nau loihiakiʻi ʻi he ngāue ko ē ʻa e puleʻanga ko e meʻa fakalūkufua ki he kakai. Ko e taimi ʻoku tau pehē ai naʻe loi e taki ko ē, ʻoku totonu foki ke ʻi ai ha fakamoʻoni ki ai, ke tau pehē naʻe ʻave ki fakamaauʻanga mo ʻoua ai. Pe naʻe tala mai he lipooti ʻaudita, naʻe kākā hē. Pe naʻe tala mai he ʻe hā, naʻe pehē. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai foki ke totonu ke tau hanga ʻo ʻomai e fakamatala, ʻoku pehē, ʻoku loi e taha ko ē, loi e taki ko ē. Ka teʻeki ke lava ia ʻo prove, ʻo fakamoʻoni. Kavesa. ʻOku ʻi ai e kau pōpula ia. ʻOku nau kei hola holo pē nautolu, aʻu pē nau mate pē nautolu he vao. ʻOku nau kei, ʻenau ngāue pōpula. ʻEnau hola holo pē. Ē? Pea ʻoku pehē e kau tama ia ko ena. Ē? ʻOku nau, ē? Tau ʻilo pē tautolu. Tau ʻilo pē, tau tuku pē tautolu ē. Sian, ko e fuʻu meʻa ko ena ʻe fokotuʻu ha. Bū, patu ki lalo. Ē? ʻOpoʻoposia e foʻi meʻa ai, foʻi mahafu ia. Pahu ki lalo. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku nau fokotuʻu, pahu ki lalo. Hā e meʻa ʻoku fokotuʻu, tala mai he ʻOtua. ʻOua te ke fakaanga he haʻu e meʻa ko ia ʻo angaʻi koe. Ko e meʻa pē ia ʻoku hoko ko ē he ʻaho ni. Kau tama naʻe fakaanga. Ko ena kuo haʻu e fakaanga ko ia. Kuo nau inu uaine, mei he kolekole uaine, mei he kau tama ko ē naʻe fakatau moa mo meʻa. Mahino? ʻA ena naʻa nau fakaangaʻi e fakatau moa, fakatau puha sipi. Ē? Ko ena ia kuo haʻu ia, kuo ʻalu ia kole uaine ki he kakai. Ko e foʻi konga eni ʻe taha Fale ʻAisi ʻoku loto ke fakamaʻalaʻala foʻi konga ko eni. Ko e ʻuhinga ke fakapapauʻi. Ko e meʻa ʻoku talamai he lao ke tapuʻi, ʻoku totonu ke muimui ki ai ʻa e kau, tautautefito ki hotau kau taki Fale Alea, kau fakafofonga Fale Alea, kau minisitā, kau taki potungāue, totonu ke nau muimui, he ko nautolu ʻoku nau tā sīpinga ki he kakai. Ko e meʻa ʻoku talamai he lao ke tapuʻi, tapuʻi. Ko e ʻuhinga, kapau ʻoku talamai he lao ʻoua te ke tufa moa, ʻoua te ke tufa moa he tapu ia. Ko e ʻuhinga ko e konga ia ʻoku loto, pe ʻoku fēfē hoʻo vakai ki ai, ko e ʻuhinga kapau ʻe ʻikai ke tau mix. Ko e meʻa ia ʻoku ou pehē atu ai ʻikai ke toe maʻu fakamaau totongi, ha totonu ia. He ko e loi, ko e meʻa, ko e politiki, ko e kakai loi taha ia ʻi māmani e politiki. Mahino? He ʻikai maʻu ha fakamaau totonu ia. Neongo ʻoku ke malanga ko e hā, ʻoku hangē pē ia ko e kau tama makeniki. Ē? Ko e atu ko ē, ne ʻosi ʻilo pē ia meʻa, ʻo, ko e foʻi meʻa ʻe vete ē mo ē, mo ē, mo ē. ʻOsi ange naʻe ʻikai ke tonu ia ke vete, ko e fakamatala pē ia ʻe vete mo meʻa. Pea totongi mai paʻanga ia ka ʻoku ʻikai naʻe vete ha meʻa ia. Pea ko e hē pē kau tama ia ko ena. Ē? ʻOku kehe lotu ia. ʻE kehe mo e kiʻi meʻa ia te te fai ʻe kita. Hangē pē ia ko e tau ʻakapulu. Mahino, ko e tau atu ko ē ʻosi ʻi ai foʻi lēsoni ke fai. Ko e te paasi e pulu, haʻu pē paasi. Ko e taimi ko ē te te maʻu ai pulu ʻi loto malaʻe. Te te kalofi ʻe kita e meʻa kehe pea feinga kita ke te hū. Ē? Mahino, he ʻikai te te toe fai ʻe kita ia e lēsoni. Ko e hā pē meʻa, first come, first service. Ko e ʻuluaki lelei ko ē te te fai. Pe ko e lelei ʻoku te te hū ai ʻo motu ai hoto ʻulu pe hā, te te kati kita ai. Mahino, ʻoku pehē pē te nofo ko ē Fale Alea. Ko e taimi ko ē te Fale Alea ai, naʻe kaila ia, te u fai lelei mo pē. Ko e taimi ko ē tō, naʻe pehē pē ʻa Kilisi. Naʻe pehē pē ʻa Piveni. Naʻe nau tō ʻi loto, nau tō pē nautolu maʻamaʻanga pē ʻi loto. Ē? Maʻu e fuʻu fā, meʻa ʻe fā. Sian, kapau te ʻalu atu e tama ko eni. Ē? ʻO mahino, ko e meʻa ko e fakamaau lelei mo e hanga ko ena, ko e lau ko ena ki he meʻa, ʻe Sylvester, ʻikai ke maʻu ia he meʻa ko e politiki. Politiki, mo e ngāue ko ē he meʻa. No, no, no. ʻE maʻu he fakamaauʻanga ʻa e ofiofi ki he fakamaau totonu pē. Ko e fakamaau totonu pē te tau fai kuo ako, kuo tau ako mei ai. Ko e tama fakamaau lahi, kuo pau ke toko tolu pe toko fā. Naʻa ku ʻosi tala atu kia koe. Mai mei he ʻū siasi, kau topu mei ai, ke nau fakamāuʻi. ʻOua tukuange ki he kau pālangi ʻataʻatā, ʻoua naʻa tukuange ha tokotaha ʻataʻatā. Haʻu e toko tolu pe toko fiha. Te nau hanga lehilehiʻi ʻa e fakamaau totonu. Kapau mou fie fakamaau totonu. ʻE Fale ʻAisi, ʻoku ou ʻilo foki fuoloa ko e taʻu eni 50 tupu hoʻo ʻi ʻAmelika ni. Ko e telia naʻa ku lele e ʻū meʻa ia, ʻoku ʻikai ke toe hanga ko e fuʻu loko manatuʻi ʻa e tuʻunga ko ē ki Tonga. Ko e ʻuhinga, ko ʻeku ʻeke ʻaku ia, ʻoku ke pehē ʻe ngāue, ʻe work e foʻi fakakaukau ko ia ki Tonga, ki he fakamaauʻanga, ke ʻomai e kau taki siasi ki ai, pe ʻoku pehē ʻe ngāue. Heʻikai te nau loto ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku work out. Ok. Ē? Ko ʻetau ō ʻo talanoa ke, he ko e maumau ia. Sio ko ʻenau talu ia, ʻo ʻai ke ʻai e foʻi lao ʻe ono. Ko e ʻuhinga he naʻe ʻatu e fuʻu meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke fit in ia. ʻOku ʻilo nautolu ʻakahi mai ki tō. ʻA, maʻu mai, sio ko e maʻu mai fuʻu lao ʻe ono, naʻa nau faʻu, ʻikai. Ko e fuʻu meʻa naʻe ʻilo he hala. Pea ʻomai ia ke fai ʻaki ʻenau kaveinga, kuo ʻosi honau kiʻi poto. Pea ʻomai ia ke tau toe fihia, ē. Sio ko e lea ko ē ʻa e tama ko ē he meʻa. ʻOku ou tui au ki ai ko e meʻa eni te tau meʻa ai. Ko e lea ko e tui. Te u tui ki heni, ko ʻene meʻa pē eni, ko e liliu foʻou pē, haʻu e paʻanga pē. ʻAi atu ha. Nautolu pē naʻe ʻalu ki ai e paʻanga. Nautolu pē naʻe kai pulu. Nautolu pē naʻe kai lelei. Pea mo honau fāmili. Mai? ʻE, Fale ʻAisi, ʻoku ou tui ko e lahi foki ʻeta polokalama, ko e ʻū fehuʻi atu kia koe. Ko e lahi e ngaahi fehuʻi ʻo tuku atu kia koe ke fai hono tali. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ʻe Sitani, ʻe Sitani Tupa. Ko e fehuʻi ʻoku ne ʻomai kia au, ke u tali ai e fehuʻi ko ia. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e faingamālie lelei eni ke u ʻatu ai e tali ko ia. Ko e ngaahi kuai pē moʻoni ʻa Sitani. Ko e fehuʻi ʻa Sitani ʻoku pehē. Kapau te ke fakafehufehuʻi pehē ʻia Piveni Solo ʻe sai. Kae hangē ʻoku ke noa koe. ʻA ia mahalo ko e ʻuhinga mai ʻa Sitani, ko e taimi ʻoku fai e polokalama ʻa Piveni, ʻoku siʻisiʻi ʻeku fehuʻi ʻoku fai ki ai. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻe Fale ʻAisi, kau hanga ʻatu e tali ki ai, ko e ʻuhinga ke fiemālie ʻa Sitani. Ka ʻuluaki foki ko e polokalama ko eni ʻe Pulutousa, kapau ʻoku ke foʻou ki he polokalama ko eni, ʻoku polokalama tauʻatāina pē ʻoku fai ʻe Pulutousa. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai foki ʻa e ethic ʻi he ongoongo. ʻE lava ke moʻua ʻa e Vipon Media, kapau ʻe lahi e ngaahi tukuakiʻi loi ʻe fai ʻe Fale ʻAisi ke ʻi ai hano proof. Ke anga ke ngā ke lava ʻo fakamoʻoniʻi, ʻe lava pē ia ke hanga he kakai ko eni ʻoku tukuakiʻi ʻe Fale ʻAisi, ʻo fakaʻilo ʻa e kautaha ongoongo, ke lava ke mau moʻua ai. Ko e meʻa leva ʻoku ou fai ko ē ki ai ko e ʻuhinga ke fakapalanisi ʻa e polokalama ko ē ʻoku ma fai mo Fale ʻAisi. Ko e fehuʻi. Ko e fehuʻi. Fakamale. Ko e fehuʻi ʻi he lahi taha ko ē ʻoku ou lava fehuʻi. Ko e ʻuhinga ke lava ʻo maʻu ai mo e tafaʻaki ʻe taha. Telia naʻa ʻohovale kuo ʻosi ʻema polokalama, pea fakaʻilo maua ʻe taha. Pea moʻua e kautaha. ʻA ia ko e konga ia, ko e taha ia ʻuhinga ʻoku. Pea ko e ua ki ai. Ko e talu e polokalama mau ko e ʻuhinga pē ko hono fakahingoa ʻe Fale ʻAisi ia ko e Pulutousa, he ʻoku lele noaʻia pē ia. Ko e Pulutousa ʻoku tau pē ia ha fuʻu moli mo ha fuʻu ʻakau mo ha fale, holo ʻoku ʻikai ke tokanga ia ki ai pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻe patō ai. Pea kuo ʻosi anga pē polokalama ko eni ko e faʻahinga polokalama pē ke tau mālōlō mai ki ai. Pea ko hono tolu, ʻoku moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku tala mai ko eni ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku tokoni e polokalama ki he tuʻunga fakapaʻanga ko ia, ʻoku fakalele ʻaki e kautaha ongoongo. ʻIkai ke makatuʻunga ia ʻi he totongi, ʻoku totongi e polokalama, ko e ʻE Sylvester. Ko ia. ʻIkai foki ke mahino kia Sitani. Ē? Ko e meʻa ko e fehuʻi, ko e ʻalu atu ko ē ʻoku tali lelei, pea tali poini, pea ʻoku ifo leva ʻete fehuʻi, pea ifo. Ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu ʻe Fale ʻAisi. Ka ʻalu atu ʻoku te boring. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e hā e meʻa te te fehuʻi ai? Mahino. Ka tau maʻu mo sio niusi mo meʻa ke. ʻOua. ʻOku ifo ia maʻu meʻa ke tali ʻe Trump e fehuʻi. ʻOku. Tali meʻa ʻoku ʻalu ke fika peseti mo meʻa. ʻAlu, ē? Mahino ai ko e tama poto. ʻOku ʻikai, ka Kapau ʻe fai pē hui ka Pīteni. Tama ko e palesiteni. Ē, hangē ʻoku mole ʻene fakakaukau. Ē? Ke fehuʻi fēfē ka Piveni, ʻoku lolotonga ʻene polokalama pē ʻoku hē takai holo. ʻA eni ko ē ʻoku tau toe nofo fakatonutonu atu. Mai? Ko e konga foki eni taha ʻoku kole mai pē ʻe Fale ʻAisi ia, ʻe Sitani ʻi he polokalama kotoa pē. Laku ange fehuʻi ʻa e lahi taha ko e lava. ʻAlu ʻa e lahi taha. Hole, hole. Kole atu ka Sitani. Kole atu ka Sitani, kole ange ka Piveni ke haʻu muʻa ke ma polokalama. ʻOku ke pole. ʻAlu eni meʻa ko. Fakaʻosi e meʻa ke ʻalu eni ʻo poleʻi eni. ʻOku ke ʻalu eni koe. Ka tau fia eni ʻoku kole ka koe. Ka mo e tama ko ē ko hai. Tama mei Nuʻusila. Loea ko ia. ʻOfa mai ʻo haʻu ke mau fofola falaka matala noa. Nale Sam Tupou. Ia taimi ko ʻoku. Kete, tui ka lau sese, ha. Tuka tui piva mo fekailanga ki he holo he loto vao tā. Tau ʻasi he maama ʻo tau. ʻOmai ko ē ko tau maʻu ke, me ko tau hele pē. Ko tau maʻu talatalanoa ʻi he fonua. ʻA e meʻa ko ena ʻoku mou tui ki ai, mo e meʻa ʻoku mau tui ki ai. Haʻu ke tau polokalama. Haʻu ʻa Piveni, pea ʻikai pē mai ʻa Tupou. Nale Sam Tupou. Haʻu. Mo ʻofa mai ʻo haʻu. Haʻu ʻe fie haʻu. Ha taha pē. Ia. Fakailifia ʻaupito. Fakailifia ʻaupito ʻa e lele ʻa e pulutousa. He ʻoku ʻalu eni mau taimi, ʻoku ma ngaʻunu eni ki he foʻi lēvolo te ma pole. Ko e ka Sitani, ka ko e hano kete haʻu. Haʻu. ʻIkai, ʻoku sai pē ko e ke ʻuhinga eni ke siʻi uesia Sitani, ko e tali pē fehuʻi, ʻoku ʻilo pē ko eni. ʻIkai, ko e vai pē ko e, ʻuhi, tama ʻo ngali. Ka ko e meʻa foki eni ʻe taha ʻoku maʻu ai e ma fiefia. He taimi ko ē ʻoku ʻoatu ai e fehuʻi ka pulutousa. ʻOku taimi ni ia ʻoku teʻeki ke vaeua e fehuʻi ia ko Sikaila pulutousa, stop. Ka tama ia foʻi pulu ko eni ʻoku tō muʻa pate ia ki ai ke ne tali pea ʻoku maʻu ai pē ma fiefia ʻi he polokalama. Ka ke pulutousa ko e ngaahi ka ta taimi, ʻoku ta kiʻi afe mai ki ai, ka ʻoku ʻoatu mai ke kiʻi fakamāʻopoʻopo mai. Ke ngaahi ka ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu, pe ko e uike hoko mai, ʻi he taimi ko ē te u aʻu ai ki Nuʻusila, ke ta toki. ʻOfa atu, Sylvester, ʻe say hi atu ki he tangataʻeiki. Pulutousa mahalo naʻe fāsio pē, pulutousa kimuʻa. Pea ʻoku ou ʻofa atu ki he fāmili, kia Lute mo, Tute mo e fāmili. Pea ʻoku ou fakamālō ko e lava e meʻa ko eni. ʻE tāpuaki polokalama, polo e taʻelele. Ko ʻeku kole atu pē kāinga, mou fakamolemole, ka ʻi ai ha lea taʻetaau, taʻefeʻunga, mou kātaki. Pea ʻi ai ha lahi e fehuʻi, ko e ʻatunga ia mahalo ko e ʻatunga e hē takai holo e fehuʻi, toe lahi ange e fehuʻi. Ka ko e kole atu, mou fili ke tonu. Mou fili ke tonu. ʻOku tau lolotonga pāhia ni, ko e ngaahi fili hala. Pea mou fili ke tonu, ko e fili ena ʻoku toe haʻu. Pea mou fili ha kakai, mou sio ki he kakai kuo maumau hono fakaʻilo ko eni. Pea ko ena ʻoku toe fai e fili foʻou, mou fili ha kakai ke ō ngāueʻi hotau fonua. Mou sio atu ko e pau ko e ʻatunga ē, te tau nofo pē, ʻosi atu e taʻu ʻe fiha ngofulu, ko e tau nofo pē ʻo fakatonutonu ke ʻai ke liliu. ʻOsi atu eni, ʻe tau ʻalu eni e taʻu ʻe fiha, hono fakatonutonu ke hopoʻi e kau ngāue, ʻa e kakai naʻe fili, pea ʻoku nau ngāue ʻaki e puha moa mo e meʻa. Kae tuku e fuʻu kakai naʻe hū mokomoko atu pē, ʻo nau kei kai, pea ʻoku nau konā, pea ʻoku nau uaine, pea ʻoku liʻaki e mali, pea ʻoku liʻaki e hā, kae ō mai ke feinga ke hū ki Fale Alea, ke vaʻinga ʻaki e paʻanga ʻa e kakai. Sai ange toko mai kau Siaina ke ō mai ʻo ngāue ʻa Tonga. He ʻoku nau siʻi fai e loto e kakai, ʻa loto e masiva, kuo ʻosi tuʻusike mai pē ʻo tali mai kia koe. Mo e kiʻi tola ʻe taha, ke ʻange e meʻa kotoa. Hā pē meʻa ʻoku ke loto ki ai tola ʻe taha. Ka ko ʻene fakaʻosi, tau lotu ke lahi. Pea mou poupou kia Tupou mo houʻeiki ki he lotu. Ko e meʻa pē ia ʻoku tau kei tolonga mai ai ʻa Tonga. Ka ʻofa atu kia koe Sylvester. Mālō. Mālō ʻaupito e Fale ʻAisi, fakamālō atu he lava e polokalama ko e ʻaho ni. Taimi tatau ma kau fakataha atu pē mo Pulutousa, he kole fakamolemole atu kia moutolu. E Pulutousa, ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou loto ke atu kia koe. Ko e fē foʻi polokalama ʻe ʻikai ke ta toe kole fakamolemole ai ki he kakai. Ha ʻosi ʻa e foʻi polokalama pea ʻoua te ta toe kole fakamolemole. ki he kakai, kae kehe. Ko e anga foki ʻetau lea, meʻa, sio ki he ʻanenai, ʻalu foki e ngaahi lea mo e meʻa. Pea taimi ko ē ʻoku laku ai ko e pulu mo e meʻa te lele, te maumau lao, te tuki. Lele noa ia. Ko e taimi ko ē fakaʻosi ai e meʻa, tau piki uma. Kole fakamolemole leva. Kātaki ko e tuki naʻe fai, ko e ʻaho ai ʻetau meʻa. Ē? ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke pehē ke fai. Ko e anga ia ʻetau, ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku mau fehiʻa. No. Ke fehiʻa heʻeku lea ka Piveni. Kapau ʻe ʻasi mai hena Piveni te u ʻai e ʻumu puaka. Ē? Haʻu ke takai. Ē? Taki kava, haʻu takai. Pea te u ʻalu mai ni foʻi hina uaine. Ē? Sio ko e meʻa ē ke faʻa kava pā, ē? Ē? Sio ko e meʻa ē ke faʻa kolekole holo. Haʻu heni te u ʻalu mai taʻetotongi. Ē? ʻE kehe meʻa ko e politiki, ʻe kehe meʻa ko ʻetau vaʻinga, ʻe kehe meʻa ko ʻetau nofo fakafāmili, ko e meʻa te tau nofo melino, te tau kole fakamolemole. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke ne maʻu e fakamolemole, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ia Sīsū ʻi loto ʻiate ia. Mahino? Mālō ʻaupito, ʻe Pulutousa, pea ko e kāinga, tā ko e ʻuhinga ena. Ko e ʻuhinga ena ʻoku fakamatala mai ʻa Pulutousa ki ai. Vaʻinga ʻakapulu, ko e tuki, ko ai mo e uʻu, mo e haʻo, mo e hā fua. Lele maumau lao. Naʻe ʻikai ke pehē ʻe uʻu. Naʻe pehē pē ko e tuki. Ko e tuki. Ko e meʻa ia ke ne mātuʻa ai uʻu. ʻIo ko ia. ʻOku ai mo e fusi ʻulu, mo e meʻa, kapau ke ʻulu loloa. Ka ko ʻene ʻosi ko e ʻakapulu, pau ke fai leva e kole fakamolemole, ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku faʻa tāufehiʻa. Ka kuo pau ke fai e kole fakamolemole. Ma kole fakamolemole atu e kāinga. Tautefito ki he ngaahi hingoa kapau ʻoku tukuakiʻi koe ʻe he polokalama ni, Pulutousa, ka ʻoku ʻikai moʻoni, ma kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Te ma feinga pē homa lelei taha he ngaahi polokalama ka hoko mai, ke fakasiʻisiʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hama fuʻu fakamoʻoni ki ai, ka tukuakiʻi moutolu ki ai. Ko ia. Telia naʻa faifai kuo mou siʻi loto mamahi pea mou ʻave maua ki he puleʻanga. Ko ia. Pea ma faingataʻaʻia ai mo Pulutousa. Kae kehe, ka ʻikai ke toe lava ʻetau polokalama lele. Ka ko ia. Ma kole fakamolemole atu kāinga, tau ngata ai he ʻaho ni, ʻetau polokalama ko ia ʻi he Pulutousa he ʻaho ni. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu ki ʻapi na. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, tautautefito kiate kimoutolu, kāinga Tonga ʻoku mou ʻi he ʻotu muli. Pea mālō e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mou fakahoko mei ai, tautautefito ko ʻAmelika ni. Pehē foki ʻAositelēlia mo Nuʻusila, pea mo Tongatapu foki, mo Tonga ʻEiki foki. ʻA ia ʻoku ʻi ai kātoa e ngaahi vahefonua ʻi Tonga. Ma ʻofa lahi atu pea mo Pulutousa kiate kimoutolu. Tamai ʻEmausa Lilo pē ko e ta konga fakamāʻopoʻopo ko eni ke fakamāʻopoʻopo fēfē. Ka ʻoku ou sio atu ko e foʻi fakamāʻopoʻopo ʻanenai ʻe Pulutousa ko e fonu he kano mate mo e kakano fakaʻulia ke fakaʻosi ki he polokalama. ʻOfa atu Pulutousa. Ta toki felongoaki pē he uike kahaʻu ha kuo aʻu ki he studio, pea ta toki hoko atu ai e polokalama. Ka mou meʻa ā, kuo ʻofa atu moutolu. ʻOfa atu.